Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango ba be na biso dina la tete mlana ndi msangi amen onyola jowela sula bonu bwa wenge di mala o langa o kalata mu langwedi bepasi belonde beba miemba mwaba na minei na tena mwaba na mtoba ndena di malanga mo e sele biso abandolo di longe mwenge na ben mwendi mwa sango aleluya mwende nomba mudibua na mtoba na ben mwendi mwa sango aleluya mwende nyola biso bese mwendi mwe o eyala aleluya mwena ombwande obelonge ombwande amuna ye ombwa Yesu tatanu mwendi mwe o eyala aleluya mwena ombwande obelonge. Aleluya masoma mabena wa Yehova onyola bonbunya bwa ndidi masoma mabena wa nyole we ya lunge esele na mdimongo momene mukudumane biso na diwele sontane mwendi mongo mwa bonbunya o dina la Yesu Kristo amen. Mulango edi bepasi beba miemba mwaba na minei na tena mwaba na mtoba oten e ti labe ninkana moto asidi ya nso lambo di pepe buka te uda onyo na obwane bepuma bebola o munyenge ndene mbina nika pe emawande na loba ebanja nja ena ada tobe mutam esibe moi amabola nu adolisan no dibie sontane na munyenge nde amabolise nya bobe ebolo okotele na tule bema bena nu loba adolisan no amabwane no munyenge o mbusa ponda nika pe nyende ewolo na bupelango amen. Bona tete na bona yeye jitala ngedi dimalanga no ninkalata mlango edi dimanengende ten okambale na bupelango nde o njiba nikalati omasontane na bupelango lende ngeyese na dima bolano na nguda sunya biso momene na njaya sunya biso momene onyola eduba biso momene bebolo ba moto onyola moto nde be bupelango nde nunyena nulakisane nde Yehova numa bupe ndemo onje ama bolano numengane ndemo onje ama puliseno asi mabupe ngo ebanja amabupe nde Yehova mo Yehova nye sangwa midio na bebe atitini ngo nyena nyende elolonge na mlemsan o nyola mbota moto bona tete na bona yeye nge na nawedi no nenge tobotobo to na bwano nyongi obola biso ka epuma onyola wenge yende nje langwa be o mwemba mwaba na mtoba na amabola nu adolisan no dibie sontane na munyenge tonika batu no peso mbasa na nde amabolise nya bobe ebolo okotele na tule bema bena nuloba adolisan no ama bwane no munyenge ombusa ponda bona tete na bona yeye nunu dolisane loba nuloba adolisan no amabola mo dibie sontane na munyenge dibie dena lendela moloba sontane dí moŋgwanɛɛ́ mɔ́ ó nímɛlɛ taŋgá ó ɓosó ɓwá njé ná á mɛnɛnɔ́ ndé na munyɛŋgɛ ni ayíná tɔ lambo tɔ diwɔ́ dí sí mɛndɛnɔ́ ó jupulanɛ mɔ́. Aniá ndolo nínika íɓɛ́ muká mwásû na njaya ya sú nyóla ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ ná dí ɗɔlisanɛ Yehova, nde di ɗɔlísánɛ tɛ́ mɔ́, nde di ɗɔlísánɛ tɛ́ mɔ́, nde di ɗɔlísánɛ tɛ́ mɔ́, di mɛndɛ́ ó ɓɛ́nɛ dibíɛ́, di mɛndɛ́ ɓɛnɛ sɔ́ntanɛ, di mɛndɛ́ pɛ́ ɓɛ́ munyɛŋgɛ ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Etɛ́ŋgɛ́ tetɛ́ ná na ɓolɛ ndé wa masóma ónyólá yêne yala longɛ. Wa mɔ́ mɛ́nɛ́ na ḿsɛ́ mɔ́ ó milémá másû. Ó ɓésɛlɛ ná ɗɔlisanɛ lá owá dí ɓɛ́ ndɔ́ tá sú ní pétí ó dina lá Yésu Kristo. Ya áwá nú másɛŋgɛ́ muká ó lóndɛ mɔ́, mɔ́ nyá mikúsa na ɓána ɓá nyué, ó lóndɛ nínika tetɛ́ ó mambóa má maɓélɛ́ owá, wómbweye mwembá mɔ́ŋgɔ́ toɓotoɓo na mú ɓɛ́ ndé mwembá mwá mulɔ́ŋ má ɓáɓéná ɓá málɛɛ́ ó pembísán ó ɗɔlisanɛ owá. Sɛ́ tɔ ó ɓolɛá kúmbá bónyá ɓá mɔ́mɛ́nɛ́ ndé ó ɗɔlisanɛ owá. Sɛ́ tɔ ó ɓolɛá lá malóɓa má pɛ́pɛ̄ tetɛ́ ndé ó ɗɔlisanɛ owá. Aɓéá bisɔ́ díni dí aɓeá ná toŋgoyana níka ó wɛlɛ pɛ́ ó sáŋgisɛ njé ná íyɔ́ŋgɔ ó Kristo Yésu sáŋgó ásû. Télɛ́ mudí mɔ́ŋgɔ́ na mɔ́nyó mɔ́ nyá ɓôn búnyá ó namsɛ mɛ́sɛ̄ má mombweyɛ́ bisɔ́ ó dina lá tetɛ́ múna na mudí musáŋgi. Amen. Musaŋgó mwá tetɛ́ mú ɓɛ́ na binyɔ́. Amen.